El la blogo de Maria venis la jena interesajo pri la signifo de laboro. Cion vi farus se vi gainus quin milionoen da euroi, eble miliardon da cronoi au cent mil dolaroin? La demandon oni foie starigas por veci la fantasion ca stimuli revadon. Mi voyagius circa la mondo, diras iu. Mi accetus velboaton ca somerdomon, iu alia, cae crome mi donatsus grandan sumon al bonfara organizajo. La plei multae electus repagi siain mon shuldoin, cae multae, eble ancau la plei multae, forlassus ainan pergainan laboron por la cetero de la vivo. Mi confesu che min la scenaro timigas, gis tiu grado che mi apena ocuragias aceti loton, Minti migas la ideo che la destino de unu tago al alia igus la ciutagan strebadon, ja tiel gravan parton de la vivo, tute vana, char, ecce se mi fordonatsus la tute sen merite gainitan fantasisumon al amnestio internazia, mi supposas che post restus absurda sento. Eble mi estas simple producto de plurcentiara luteranisma cultur in fluo, En la svito de via visaggio vi mangiados panon, cae, ciu ne laboras, ancau ne manju. Tamen, mi comprenas che eblas fari gravan socian laboron idee, sen page, sed malfacilas liberigi de la penso che vere parto prenanta en la sozio mi estas nur se oni pagas al mi salairon pro mia laboro, cae se mi mem pagas al la sozio in postmonon. Iam la facto che la sala erata laboro por la plei multa al ni postulas grandan parton de nia tempo, donas al gi signifon. Gi havas tiel la potentialon plenigi nia intagoin per profunda senso, sam kiel gi povas farigi mal libereo. En la ricae occidentae landoi, la senlimae eblezoi povas consistigi novain strecioin iam ne temas pri risco de malsat morto pro malbonae ricoltoe, au perdo de laboro, sed pri premo por atingi statuson, au felicion, en mondo cie ni devas mem difini nia in sortoin. Laboro estas laboro, diris unu mia maliuna conato, cae celis per tio miri pri la nov generatia sinteno, che giuste la laboro devas esti tiel ege dona la vivo estas ja pli ol tiom, si celis, cae mi profunde sam opinias. Sen dube ancao ene de la tre vasta occidenta cultur sfero, eblas sinteni diverse alla concepto laboro. Cae postiam iom multa iaroe de laboro, cae plen cresca vivo, mi alvenis al mia propra star puncto. Mia labor vivo variis, sed giuste nun mi spertas iu in labor rilata in afero cun granda juo la senton de senso kai la senton che oni apresas mia in la privilegion apparteni al labor comunezzo kai havi influon la structuron qui un la laboro donas al la vivo crome la ebletson havi flanca in labor tasco in qui io utiliga in mia in talento in kai conoin o la ciutaga laboro Cae la sento che la vivo estas mult flanca, cae ne consistas sole el laboro. Apenao povus esti pli bone por mi. Iui aliae havas compreneble aliaen criterioin. Mi proxime spertis laboranta in homoin, kiui ne comprenas la ideon de ferioi, cae ec malestimas homoin kiui prezas liberan tempon. Ien temas pri vere privilegiitae personoe, qui es laboro estas forte contexita cum la persona vivo cae in alta grado libera lao en havo cae tempo. Citiae homoi estas exemple artistoe cae sciencistoe. Ili estas tamen esceptae in la socia contexto. Por ni ceterae, la laboro donas structuron cae alternon inter strecigio cae mal strecigio, cae gi estas suffice clare distingebla diste la nelabora vivo. Crom monon, prestigion, cae personan evoluigon, la laboro devas ancao doni la senton che oni estas socie utila, ciune? Au ciula cilasta ancao estas nur vario de sinteno al laboro. Mi esperas che ne, sed minestias. Eble ancao executisto, au mafiulo, redifinas sian laboron kie utilan por pli granda komunumo. La signifo de la salairo laboro estas granda, ci estas sam kiel amo, io al kio ciui plen kreskulae homoi havas rilaton, ne eblas gin ignori.